Hei, Olja on siin ja kui sa juba kursis ei ole, siis ma ostsin omale ilma nägemata selle Audi 80, aga sellest pole hullu, sest et ma maksin selle eest ainult 75 euri. Ja nüüd eelmises videos selle auto kohta nägite te seda, kuidas ma selle auto kätte sain, et me tõime ta siis koju ära ning üritasime seda mingisugune tund aega tulutult käima panna. Aga nüüd ma arvan, et see video vaatame, mida kõik vana omanik mulle siia kaasa pani ja vaatame üle, kas me leiame veel mingisuguseid huvitavaid vigu sellel autol. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nüüd jällegi suur aitäh Pilvede all garaažile, kuskile siia panen tema Insta lingi, minge vaadake, mida ta seal Instas postitab, kindlasti andke talle ka follow, sest et tema müüs mulle selle auto 75 euroga ja ta ütles, et ta viskas veel igasugust Audi 80-ga seotud manti siia peale, nii et aitäh sulle ja vaatame, mida kõike siin auto sees leida võib. Nüüd kõige esimene asi, mis me juba tegelikult oleme välja tõstnud, on see, et kui ma auto sain, siis juhiistme peal üle niimoodi juhiistmete olid elektrilised akende raamid. Ja mida ma selle all mõtlen, on siis see, et mul on klaas, mul on terve aknaraam koos elektriliste mootoritega, 2 tükki, mõlemale poole ette. Nüüd eelmises videos nägime, et siin on ka igasugused suusakepid ja igast muud manti, nii et vaatame, mida kõike ma võin siit autost leida omale. Nüüd kõigepealt alustaks sellest pagassist, panin juba kindad kätte ja pagass on kõige esimene koht, kuhu sa paned oma asju, mida sa hoiad, nii et vaatame siia sisse. Aga senikaua, kuni me seda teeme ilusti aknad lahti, et auto saaks natuke õhutust. Audi 80 on nii kuum alati. Ja teeme ka siis katuse luugi lahti, et kui juba siin variant on selleks. Fancy. Ja vaatame siis, mida kõike me siit pagassist leida võime. Nii, kõigepealt tagumise ukse polster manuaalse aknaga. Must, aga ma ei tea, äkki on heas seisukorras. Nii, kõrvalistuja eesmine ukse polster vändaga. Ja siin on isegi suht okei see vapor barrier, mis siin sees on. See hoiab seda niiskust eemale. Mingisugune kindlasti palju paremaid päevi näinud Black Velg, mille peal on M+S rehv. Tšüke velg. Rehv siin peal on toodetud aastal 2007. Aga see rehv on äärest juba kulunud ka, nii et jah. Nii, veel üks samasugune Black Velg 2008 aasta Goodyear rehviga M+S 14-tolline. Ja see on ka paremaid aegu näinud. Siin sees on mingisugune kast mingite asjadega, seda vaatame pärastpoole. Kummihaamrilaadne toode. Veel üks taoline Black Velg, seekord ainult velg. Üks roostetanud rehvirist. Tulekustuti. Taadeldud aastal 2010. Eelmine kontroll 10.10. No jah.
High visibility vest. Oo, ämblik. Ja ämbliku all oli meil esmaabi komplekt. Vaatame, kas siin sees on ka midagi või? Ongi plaastrid ja sidemed ja siuksed asjad. Kujutan ette, et ohukolmnurk. Jep, ohukolmnurk on siin. Kurat, ma ei teagi, mis asi see on. Mingi täispuhutav, siukene aukudega asi. Mingi Carlsbergi oma. Kas see on äkki paned pudelid siia sisse ja siis hoiab pudeleid sul vee peal või? Ei tea. Tõkkisking. Alati läheb vaja. Lumehari. Mingi Audi 80 vent. Või vendiava. Mingi vürthikott. Näe, vaata siin kinnas koos kaabitsaga. Päris lahe. Paid siit käe sisse, sul on soe ja saad jääd kaapidana. Ja see on siis see, mis siit järgi jäi. Siin on mingisugused supakakaablid võetud, mingi hiirekene on äkki pesa teinud kunagi. Loodan, et ta väga ei kurvasta, et ma tema pesa ära võtsin. Meil on varuratas, mis hoiab sompsi üleval. Ja varuratas tundub isegi suhteliselt okei olevat. Siin on isegi see keeratav see asi olemas, võib-olla saab kirsikale panna selle. Aga liigume sisse poole. Nii, vaatame siit. Katuseluuk. Mitte selle auto oma, aga katuseluuk. Tagumise uksepolster, vändaga akna oma. Ja see on ilma selle vapor barrierita. Ma ei tea, äkki on heas seisus. Tuleb puhtaks teha, eks näis. Black Velg. Jällegist paremid päevi näinud. Rehv aastast 2007. Ops, normaalse mustriga naast rehv. Master Nordic 2. See on isegi pehmevõitu. Millal see toodetud on? 2010 on see rehv toodetud. Veel üks rehv. Samamoodi muster on ilus, naast. Master Nordic 2. Isegi näed otti siin peale ka. Arvatavasti on samast sätsist. Pole õrna aimugi, mis asi see on. Mingisugune ventikava äkki või äkki käib kuskil ukse sisse. Pole õrna aimugi. Siit poolt on kõik. Liigume teisele poole. Enne kui tegelikult teisele poole liigume, siis on mustade tuledega paneel taha. Lahe. Katki, aga lahe ikka. Mingisugune fiibrist mingi spoiler või? Pole õrna aimugi. Nii, ja siit poolt on kõik. Vaatame, mis kõrvalistuja ukse juures on. Ja kui ma ütlen kõrvalistuja, siis ma mõtlen päris kõrvalistuja eespingis. Ahah, näed, elektriliste peeglite ja L-nuppudega siis juhi uksepolster. Normaalse vapor barrieriga. Ja kõrvalistuja oma ka ilusti akna nupukesega ning vapor barrier ka ilusti olemas. Tuletükk, mis me võtsime, või tulede tagune, mis me võtsime ennem ära. Nissani ilukilbid mingil põhjusel. Jällegi ma oletan, et mingisugune asi, mis käib ukse sisse, pole õrna aimugi. Katkised päikseprillid. See on selle ratta keskmine kapsel, mis läheb sinna kas siis veovõlli otsa või romu otsa või kuidas igas seda nimetatakse, et seda kaitsta tolmu eest, tolmukaitse. Võtame siit seest välja veel ka suusakepid, mida me nägime eelmises videos.
ja kindalaeka sisu ma näitan siit niimoodi, et see on siis tegelikult kõik see, mis tuli siit kindalaekast välja, miinus sees on see tulede kate. Aga meil on igasugu huvitavat manti, mingi isegi ei tea, mis asi see veel on. Ja pardakas on tühine. Anti kaasa siin auksikaabel ja meil on 5-käiguline manuaalkäigukast. Vaatame, mis seal taga peidus on. Nii, siin on meil see õhukapsik, mille me ise küljest ära võtsime. Tulekate, ma isegi tea, kas minu arust me võtsime ise selle ära. Jälle Nordic Masteri mingisugused rehvid ja mustriga, aga arvatavasti aastast 2010. Ja veel üks samasugune. Ja siin juhi juures ei ole enam midagi. Ja see on kogu see mant, mis siis siit autost välja tõstetud sai. Igasugused väljad, rehvid, ilukilbid, uksepolstrid, katuseluuk ja muu pudi-padi. Ja noh, muidugi need elektrilised akendaraamid ka. Ütle veel, et Audi 80-sse midagi ei mahuna. No nii, aga vaatame siis üle, mis sellel autol võib kõik viga olla ja teeme siis esmalt siukse välise vaatluse, mis kõik suudab siit üles leida. Noh, siin on keegi mingisugust tuuningut teinud, taastanud seda kapotti. Meil on mitte ükski siit ei istu ilusti nagu kokku, mitte midagi. Numbrimärk on natuke kortsusse selleks. See suunatuli on meil kapoti all peidus, et keegi ära varastaks, sest et see tuleb nii lihtsasti küljest ära. Siin on igasugust pahtlit ja muud sodi. Meil on lakikoorumist. Peeglid veel näitavad. Peeglitelt ka tuleb lakk maha. Katuseluuk töötab. Katuseluuk. Esiklaas on võrdlemisi heas seisus, võiks öelda. Aga noh, kui uksed lahti teha, siis uksed on roostes siit igalt poolt. Seda siit me juba natukene nägime eelmisest videost. Siin ka roostet. Tiivad roostetavad. Pagasiluuk on, nagu ta on. Vaatame, kas ma saan ta uuesti videole, kuidas ta siin ei ole väga struktuurnena. Siit rooste ussikene purenud. Auk on sees. Ma isegi taha teada, mis seal pagassi vaibal toimub. Tsomps on meil sellega kinni. Midagi väga kohutavat on selle antenniga siit juhtunud. Siit ümbert on roostes. Must, tagatiivad roostetavad. Siit on natukene ajahamba alla ajanud. Ukseääred on siuksed krõbisevad. Ja siit on midagi mõlgitud või midagi tehtud. Jällegi krabiseb, roostetab. Ütleme nii, et kire on siukene, et 89 aasta auto kohta ei ole nagu kõige hullem, aga samas ta on väga kaugel ilusast. Nüüd mina ise roolis ei olnud. Rasmus oli roolis, kui me ta ära pukseerisime nööri otsas. Rasmus ütles, et meil on mingisugune kolin kuskil. Panustaks, et see on sumps, mis ripub seal. Oota, ma kohe näitan. Ma loodan, et siit on näha, aga põhjal sumps ripub. Et see võib olla kolin, muidugi siin võib midagi veel ilusti koliseda. Tal oli tunne, et mingi 3 rattalaagrit 4 on läbi ja noh, mootorit me ei ole ilusti käima saanud, eks ju. Siin selle võtsime ära, noh, siin on see suunatuli, eks ju. Siit võtsime lahti, kruttisime midagi, aru ei saanud mida. Eks siin on kõik nagu veits elu näinud, noh. Ämblikuvõrgud igal pool ja siin on mingisugune leke olnud. Ma ei tea, kas see jääb kaamerasse või mitte.
täna on nii ere väljas, ega ma ei näe, mis see telefoni ekraan mulle näitab. Tšupakakaablid on veetud siin ilusti. Aga noh, on mis on. Ega ma ei maksnud selle auto eest liiga palju. Mind huvitab, kas ma saan ta kuidagi lükata töökotta, et tal on esipidurid on veits peal. Vähemalt eile olid, et vaataks, siis saaks nagu tungraua ka panna. Ma vaatan, kas ma saan ta kuidagi töökotta. Ära näppe vahele jäta. Ma siis jätan. Ok. Võta kõik varbad ja jätad ka vahele. Lähme! Tossu ais või? Peitu minna. Me läheme tuppa peitu väikse eest. Hei, tulevik Ulja on siin ja ma segan hästi kiiresti vahele. Nüüd siin videos on ka näha, ma kasutan mingisuguseid uusi tööriistu. Kindlasti selle kohta tuleb ka mingisugune tool haul, kus ma räägin lähemalt, mis tööriistu ma omale juurde olen ostnud. Aga kui sul on vaja mingisuguseid tööriistu endale juurde, siis mine mototron.ee lehele. Mototronis on niisugune tore asi, mis nad tegid, et kui sa kasutad sooduskoodi Uljan5, siis kui on ostukorvi summa vähemalt 55 €, siis sa saad sealt 5 € veel alla. Nii et kui sul on midagi vaja, siis Mototronist sooduskoodiga Uljan5. Ülikõva. Tagasi video juurde. No nii, mõni päev on möödas, aga tänu keegi abiga saime selle sisse lükatud ja ma ei ole siin väga olnud. Kui sa nägid Instast, siis ma korra mängisin selle auto peal, kasutasin seda nagu arvutilauda. Aga jaa, asi, mis ma siit põhimõtteliselt leidsin, on see, et üks põhjus, miks ta käima ei lähe, on see, et sädet ei ole vähemalt selle kõige esimesel silindril. Aga see selleks ei pole selle video point. Selle video point on see, et vaatame, mis kõik siin autos huvitavat on ja siis käima paneme juba järgmises videos. Või proovime vähemalt. Üks asi, mis ma panin siit tähele, on see, et 2017 läbisõidul 277 000 on vahetatud hammasrihm. Nüüd odomeetri pealt loeb välja, et see on 299 000 sõitnud, aga ma näen ka Maanteeametist, et seal on arvatavasti korra siis vahetatud läbisõidu lugeja või siis pidoblokk, eks ju. Nii et ma ei tea, kas see on värske hammasrihm või mitte, aga põhimõtteliselt siit saaks äkki hammasrihma kirsikale võtta, et äkki saab mingi tervenisti 10 € kokku hoida või? Okei, nali naljaks. Ma olen siia alla juba pannud tõkkiskingad. Proovime korra tõsta seda autot, vaatame, mis põhjalt näeme, mis vigastused on, katsume neid rattalaagreid ja nii edasi. Nüüd Rasmus tegelikult mainis, et ta tundis nagu 3 rattalaagrit, 4 on läbi, aga siin kastis midagi huvitavat ei olnudki, tuleb välja. Aga ma leidsin siit 2 uut rattalaagrit. Ma ei tea, kas see on selle auto jaoks või mitte, kas need istuvad, aga mul 2 uut rattalaagrit olemas. Muidugi ma kahtlen, et see auto hakkab piisavalt palju sõitma, et nende rattalaagrite vahetustest oleks mingisugust kasu, nii et jah. Muidugi pealambi unustasin ma tuppa, aga mul on siin mingisugune teine lamp, mis
enam-vähem töötab. Kiikame, mis siin siis toimub. Näitan sulle ka sekundi pärast. No, tundub, et pidurid on peal. No, vaatame, mis siit välja tuleb. Mul on teise jõu peal alles. Peaks ikka kõige tugevama peale. No jah, siis on nii. Ütleb, kas siin on piisavalt palju pidur peal, et ma saan sellega lahti või? Ei, tuleb ikka tagasi alla lastena. Tolmune. Ups. Upsti. Noh, kui vaadata, siis ketast nagu on. Klotsi on ka, aga nagu ülejäänud asi võib öelda, et olen ka paremaid autosid näinud. Need vist on metallina. Ega kui nüüd päris aus olla, siis ega ma pole isi põhjalla näinud. Ma isegi ei tea, mida oodata. Noh, katalüsaator on eks ära varastatud. Seda me teame. Põhjalt nagu ei olegi kõige hullem. Vist. Ega noh, need on niivõrd lihtsad autod, et ega siin põhjal nii väga midagi nagu ei olegi. Kütuseturud on veits roostes, aga pole nagu kõige hullemad ka. Pinmine rooste ainult. Noh, on hullematki nähtud. Seal on veel kütsifilter, mis on mingi nipukaga või kummiga kinni seal küljes, sest et siit on kõik ära roostetanud. Silla küljes on mingisugune nöörijupp, ma arvan, et see on selleks, et seda oma august välja tirida, kus ta seal 7 aastat või kui iganes paljude seal augus oli seisis, aga pole kõige hullem. Ülevaatusele päris kohe ei läheks, aga ja sealt meil on siis näha, et on katalüsaator ära varastatud. Siin kohas lõpeb sumps otsa, kuskil. Ja seal on see, seal on see teine sump otsa. Catback exhaust, 3-tolline downpipe ja kõik muud jutud. Nüüd need rattad, mis siin all olid, need ma võtan kohe endale, sellepärast, et need näevad suht koht värsked välja. Muidugi ma ei tea, kui kõverad nad on ja mida iganes veel. Aga mul on siuke stiili väljed ka. Need olid algselt ostetud Kirsikale, et mul eelmised lasid õhku liiga läbi, et äkki need hoiavad õhku. Ning need isegi hoiavad õhku, aga probleem on selles, et need on nii kuradi kõverad, et neid ei saa kuidagi balansseerida ja need hakkavad vibrama niimoodi, nagu oleks rattapoldid lahtina. et need lähevad siia alla, ilmselgelt see auto mingisuguseid suuri kiiruse arvatama ei hakka. 2 on siin, 2 paremat, mis on, need on Kirsika tagasillas, need ma tõstan ka ümber. Ja jah, noh, viskan selle ratta, viskan sinna teisele poole alla ja siis vaatame, mis selle ratta taga toimub.
Noh, siinpool on ratas all, teisel pool on ratas õhus, juba täristasin, vaatasin püssiga, sai need poldid kõik lahti. Vaatame, mis siin taga peidus siis on. Ega noh, laias laastus sama. Ketast on, klotsi ka on, aga kõik muu on nagu ta on. Võib-olla parem kui teiselt poolt, et puksid on vähem pragulised, aga jah. Ei ole ju midagi tegelikult ülemäära hullu, aga noh, it's what it's. Tea, mis siin selle piduriga juhtus, aga no, mõlemad esimesed pidurid vähemasti on peal, nii et kui ma tahaks selle nagu päriselt omal jõul nii-öelda liikuma saada, siis tuleb need pidurid lahti võtta, vaadata, kas puhastamine ja määrimine aitab. Kui ei aita, siis on see, et vaatame, kas leiame mingisuguse odava klotsi või selle piduri supporti rebuild kiti, sest et mulle on öeldud, et ma võiks harjutada seda ja ma olen täitsa nõus, et võiks proovida nagu ise rebuildida siis supportit. Küll aga no siin juba, ma ei tea, see pidur ei vooliks siin kohas. No see on nipukaga kinni. Ma ei usu, et siin midagi eriti hästi lahti tuleb. Võib-olla lihtsalt kuskilt paneme pimedad ette, sest et see ei lähe tee peale. See on nagu ta on. See on lihtsalt niisugune väikene õppematerjal mulle, teeme veits pulli, ma ei tea, vaatame, kas saame liikuma, kui ei saa, siis testime liikuvusautos, et ma ei tea, mis juhtub, kui mida iganes, ja siis pärast läheb see kaalu peale. Vot, niisugune lugu laul. Aga paneme siit tagasi alla, tõstame sealt otsast, kõigepealt ma tahan näha, kas see osa siit kohast üldse kannatab tõstmist ja siis ma tahan selle sumpsi sealt kätte saada, et see sumps ei lopendaks seal all. Nii et jah, viskame selle teise ratta siia alla ja liigume tahapoole. Võidi, kus kässar töötab või? Nüüd see ei tule enam kunagi maha. Võib-olla töötab natukene. Siit oli tegelikult üks polt puudu. Ma võin ise näpuga. Jäid mul rohelisest Audi 80 ülena. Nii, ja nüüd on huvitav, kas kannatab siit tõsta ka või mitte. Tegelikult ei tohiks midagi liiga hullu olla. Need on mingid elektrogalvaniseeritud ja ma ei tea, mis asja on tehtud nende Audidega, nii et midagigi head neis. Ilusti läheb. Mingi krõks käis. Hopsti! No siin on juba, ja siin on tagasild on suhteliselt lihtne, meil on üks pikk pulk seal, krobeline amort, sumps jookseb sealt, tegelikult ei pea sealt jooksma, meil on üks asi siin ja üks crossbar seal, aga jah, siit poolt on natukene õnnetuse rattakoobas. Aitab, kas? No siia üles see saab panna, selle peale enam väga ei saa. Natuke krõbeda võitu.
Ossa. Metall ka. Aga jah. Oi ei, see tähendab raha kadu ju. See ei jõua kaalale, siit läks küll mingisugune sent või 2 kaduma nüüd. I do wonder. Huvitav, kas... okei. Sealt kukkus midagi, kui ma seda tegin. No nii, nagu näha, sumps on alt. Ennem auto sõites kolises, sumps rippus seal niimoodi. Äkki nüüd enam nii palju ei kolise. Muidugi, jah. Mismoodi see sumps sealt alt ära tuli? Väga lihtne. Kõigepealt ma läksin näpitsatega, tal oli keskel, see on siis see keskmine pitt, äkki siin kohas oli siis pisikene kummihänger, mis veel töötas, kõik muud need kummihoidjad olid juba sealt katki. Näpitsatega lõikasin läbi, üritasin sealt tõmmata, üritasin lükata igatepidi, aga see katalüsaator oli sealt nii halva pikkusega küljest ära lõigatud, et see auto põhja all on siis see keskmine osa seal, üle selles ei tahtnud nagu tulla, siis ma ütlesin, et lükkaks nagu sinnapoole. Kas ma nägin just auku siin või? Äkki see on mingi... Ja lõppütid ei tahtnud üle selle tagasilla tüki ilusti ära tulla. Tagasild oli siis nende kahe vahel. Nii et ja nügisin ja trügisin tükk aega, kuni lõpuks tuli Kege, kes siis relakaga siit puruks lõikas ja nii saime selle sumpa autolt kätte. Küljest või? Nice, thanks. Hakkasin just nagu autot alla laskma värki. Huvitav, kas see võib olla see rattalaager, mida Rasmus märkis või tähele pani? Eesmised nii väga nagu ei võbisenud. Jah. Okei, ma arvan, et selleks videoks on hetkel kõik. Me vaatasime kõik, mis me selle Audi 80 seest leidsime, mida vanaomanik siis mulle kaasa pani. Me vaatasime auto tehnilist seisukorda, me teame, et see ei käi, sellel ei ole sädet, me ei saanud kütust ülesse. Võib-olla on True Audi 80 Fashion ja seal on küte otsas, mul on pool kankut pentsu veel mingist vanast ajast, viskame selle sisse, kunagi hiljem vaatame, kas hakkab tööle. Leidsime, et pidurid on kinni, sillad on paremaid aegu näinud, natukene krabedavõitu on see auto ja ma arvan, et selleks videoks on hea küll. Nüüd, mis ma jätkuvalt selle autoga plaanin, on siis see, et see on mulle põhimõtteliselt lollitamiseks ja võib-olla ka siis õppematerjaliks. Nüüd, kui ma ütlen õppematerjaliks, siis mida ma selle all mõtlen on see, et ma õpin, kuidas see monopriitsung töötab, vähemalt nagu pealiskaudselt, sest et ma ei tea sellest mitte midagi. Vaatame, kas me saame kuidagi sädeme tagasi, sest et ma ei tea bensukatest laias laastus ka mitte midagi. Vaatame, kas siukses seisukorras pidurid, kas puhastus paneb need tööle, kui ei pane, siis vaatame, kas ma äkki õpin pidurikolbe siis taaselustama laua peal, rebuild kiti ostan sellele. Vaatame, mis selle tagarattalaagriga saab. Siin on koonuslaagrid, pole kunagi varem teinud. Vaatame,
ma ei tea, Rasmus ütles, et see auto on nagu ideaalne eksemplar, mille peal siis tema saab õpetada mulle poleerimist, kui ta vaid tahaks, aga ta ei taha, nii et vaatame, kas äkki veename Rasmus ümber, äkki poleerime midagi siin, nii-öelda harjutame kätt enne, kui mõne teise auto kallale lähme. Ja sa võid anda kommentaarides märku, ma muidugi kõige esimeses videos ka ütlesin seda, et anna märku, mida sa tahaksid näha selle autoga. Ma loodan, et see auto on alles veel nii kaua, kuni need videod välja jõuavad. Aga jah, kui sul on mingisugust pulli, mida sa tahad näha, midagi jälle autoga teha, midagi, mis sa tahad, et ma võiksin õppida, mida iganes veel, siis pane see alla kommentaariumisse. Ainuke kriteerium on see, et see ei tohiks olla liiga kallis. Ma ei viitsi sellel autol mootoreid vahetada, kuigi see on suhteliselt nagu lihtne vist, tundub, aga ma ei viitsi mootorit siia osta, need on kallid. Pole nagu õrna aimugi, arvatavasti ma seda päris kildudeks ei tõmba. Põhiidee on nagu see, et saaks ta nagu omal jõul sõitma, siis prooviks, ma ei tea, paneks mingi hüppesse või sõidaks puu otsa või paneks selle siia mootorisse liiga palju õli või laseks kõik õli välja või võtaks jahutusvedeliku välja, vaatame, kaua ta käib, midagi on veel. Ja siis lõppsihtkoht sellele on vanaraud või Romula, kumb iganes. Et midagi odavat, midagi, ma ei tea, pulli, midagi vaatatavat. Põlema ma teda ei pane, relakaga ma teda lõikuda ei tohi. Eesti seaduses on tegelikult auto enda nii-öelda siis lammutamine seadusega keelatud, aga ma ei tea, vaatame pulli peab saama. Et pane ka kommentaariumisse kirja, kui sulle meeldis see video, pane sellele kindlasti like ja kui sa tahad näha, mis sellest autost edasi saab või mõnest minu teisest 5 autost, mis mul veel peale selle on, mis nendega edasi saab, siis kindlasti subscribe siia kanalile ja ootama tulevasi videoid.